Ah, les joies de la montagne! Les superpositions étouffantes des cols roulés sur des t-shirts à manches longues, eux-mêmes couvrant des maillots de corps antitranspirants, les collants en laine qui grattent et qui se glissent dans les pantalons de ski trop larges et trop colorés. Et les moon boots? Leurs inventeurs n'avaient décemment aucun sens du style. Il y a bien quelques malins qui conservent leurs chaussures de ville, mais après s'être retrouvés les quatre fers en l'air devant une assemblée hilare réunie sur une terrasse qui peine à attirer le soleil, ils recouvrent la raison, eux se sentent plus à l'aise dans des chaussures de ski. Mais si, vous savez bien, celles qui vous font marcher comme un pantin désarticulé ou un robot déprogrammé ayant échappé au contrôle de son géniteur fou. Vous y êtes, ces fameuses chaussures toujours un peu trop serrées qui pèsent 3 tonnes. Sans parler de grâce, de l'effroyable masque qui vous fait voir la vie en rose sur les pistes et confère une douce couleur pourpre à votre front une fois l'objet retiré. N'en parlons pas, il a déjà fait trop de mal. Ah, les joies de la montagne, ce fil d'attente aux remontées mécaniques, ce ski à porter le plus nonchalamment possible sur l'épaule du genre « même pas lourd ce ski, de toute façon j'adore faire le robot rougeau et costaud qui rentre guilleret dans son mini appart qui empeste le fromage et qui a coûté les yeux de la tête de la neige sur les fesses ». Bah oui, les meilleurs ont aussi leurs dérapages incontrôlés et leurs chutes inopportunes. Ah, les joies de la montagne! Mes yeux s'embrument de larmes nostalgiques à l'évocation du tire-fesse qui promet de vous larguer avant l'arrivée à la cime. Non pas des sapins, trop rares par les temps qui courent, les immeubles bétonnés ont la cote désormais dans les stations françaises, mais la cime de la montagne, position terriblement inconfortable, honte à la clé si chute il y a, le tire-fesse sort tout droit de l'imagination d'un Whistler de premier ordre. Ah, les joies de la montagne et du porte-monnaie ainsi soulagé d'un salaire mensuel pour une petite semaine, somme toute, grisâtre et épuisante. Des vacances, vous avez dit? Laissez-moi rire. Et revenir par les routes encombrées par d'autres amateurs d'altitude, le nez bouché et les lèvres gercées, jurant que l'on ne vous y reprendra pas. L'année prochaine, ce sera le soleil et la plage dans une pipe de montagnards citadins. Et chaque année, on les retrouvera pourtant tous sur les mêmes pistes, dans les mêmes stations, sur les mêmes routes de retour le week-end, dans les mêmes placards à balai, ce cher robot en quête de sensations fortes ou d'air pur, entonnant « Ah, les joies de la montagne !»